Tahame või taha, jõulud on kingituste tegemise ja saatmise aeg ja see omakorda tähendab miljoneid saadetisi ja pakke, mida omakorda tuleb pakendada. Õnneks on sedasi, et mida aeg edasi, seda rohkem pakendamisest tekivad keskkonna jalajälg endale teadvustatakse ja see loob pinnase hoopis uutele lahendustele. Nutiseadmed on eestlaste seas väga populaarsed kingitused. Kuigi endiselt ostetakse nutikraami parema meelega esindusest, saadab jõulukuul ainuüksi Telia iga päev oma e-poest välja enam kui 1000 erinevat seadet. Ma millegi pärast kahtlen, kas üldse üks tavaline televaate on kunagi mõelnud, et kuidas üks telekom ettevõttes saadab laiali kõiki neid seadmeid, mida nende käest ostetakse. Kuidas te seda teete? No, see saab alguse sellest, et klient teeb siis tellimuse meie e-poes või iseteeninduses. Ostukorvis teeb ta siis tarneviisi valiku ja ka siis pakendi valiku. Siis jõuab see tellimus siia Itellasse, Telia lattu, kus tellimus komplekteeritakse ja sealt edasi antakse saadetis üle juba siis kliendi poolt valitud transportipartnerile. Eestlaste lemmikud on muidugi uued telerid, telefonid, audioseadmed, nutikellad, tahvelarvutid ja sülearvutid, aga ka igasugused lisatarvikud, mis vanale seadmele uue ilme annavad. Väga populaarne, nad on ka väga praktiline jõulukingitus tegelikult ja võibolla paljud inimesed ei teagi, et tegelikult uute nutiseadmete kõrval me müüme ka uus kasutatud seadmeid ja need on siis nii-öelda kasutatud seadmed, mis on siis puhastatud, testitud ja vajadusel ka remonditud seadmed ja mis kõige olulisem tegelikult nendel seadmetel on ka garantii. Meil läheb nendega väga hästi, et aasta-aastalt on see järjepidevas kasvus, aga lisaks sellele on rohkelt kasvanud ka taaskasutatud sülearvutite osakaal. Et see on nüüd viimasel aastal teinud läbi väga suure murde. Papp või paper, mitte midagi muud ülearust siin ei ole. Iga pakk olgu seal sees uus või vana seade, tähendab aga pakendit, mille sees toode kliendile üle antakse. Esinduspoes on keskkonnahoid lihtne, sinna saab teadlik klient kaasa võtta oma koti või küsida teenindajalt uue. Läbi e-poe tellides on aga asi märksa väljakutsuvam, sest lisaks keskkonnasõbralikkusele peab saatmispakend olema ka turvaline transportida. Sel aastal jõulukampaania raames me pakendame kõik telefonid, mis on ostatud e-poest, kiud ringluspakendisse. See on siis tekstiiljääkides tehtud selline keskkonnasõbralik pakend ja mis kõige olulisem, et ta näeb päris lahe välja. Näeb nii lahe välja, et ei taha tagasi andagi. Tuleb tagasi andaga. Toodame siis Eestis, alustame tööstuslikest tekstiilijäätmetest, mis on siis need ribad ja õmblusjäägid, mis jäävad siis näiteks tekkidepatjade tootmisest. Ja need on siis siin meie selle valemiga kokku segatud, ainult tekstiilid. Ja me siis kasutame siin sünteetilisi ja segakiude. Ja sellest esimeses etapis on siis vaja kokku kraasida need jääkiud ja sellest tekib matt. Siis matt on vaja siis kuum töödelda, ehk et saada temast siis see kõva plaat. Ja ehk siis mingi sünteetika siin sulab nagu liimiks, just, et juurde ei pane ei midagi. Ei pane mitte midagi. Mm-hmm. Ja kuum pressame plaadid. Ja plaadid tulevad siis siia Nefabisse, kus siis toimub nende printimine ja stantsimine pakenditööstuse stantsidega erinevates mõõtudes saame karbid välja. Aga meie see kõige tähtsam eesmärk on kogu aeg suurendada seda tarbija järgse tekstiili osakaalu ja mitte kõike sellest, vaid just seda, mis on sünteetiline ja segakiu. Selle puuillaga saab teha muid asju, villaga saab teha muid asju, aga igasugune, no see. Ja ikkagi sünteetiline, millel on täna kõige vähem lahendus. Sünteetilisest tekstiilist toodetud karbid on hea alternatiiv plast- ja papppakendile, mille tootmisel on märksa suurem jalajälg, sest kasutusse läheb palju uut ressurssi. Ühe sülearvuti suuruse riidekiust karbi tootmiseks kulub umbes 2 vana T-särgi jagu materjali. 2 T-särgitäit kangast ja see pakend kestab mitu aastat? See kestab 20 kasutuskorda. No see on nüüd ka lisandväärtus. Mis te pärast teete?
Ja see pakend on tagasi töödeldav siis kiuks. Ahaa, taas kord. Ja, et kuna me alustasime sellest, et siin ei ole lisa liimaineid, ja see on kõik tekstiilne, siis me oleme täna nüüd ära katsetanud. Me kiustame ta uuesti kiuks. Korduskasutusest sündinud pakend on ka ise korduskasutatav, ehk siis see toimib peaaegu samamoodi nagu panditaarasüsteem. Jood pudeli tühjaks, viid selle taaraautomaati ja saad selle eest raha tagasi. No, kui klient saab selle paki telijast, siis kõigepealt tuleks siis veenduma, et kas see seade, mis ta tellis, sobib talle. Ja seejärel oleks vaja see pakk tagastada. Et selle jaoks oleks vaja skanneerida see QR-koodi siit paki pealt, registreerima see tagastus ja siis tuleks leida endale sobiv tagastuskoht. Ja siis sinna see pakk viia. Siis kui see pakk jõuab QD kätte, siis klient saab 3 eurot. Ja tagasi saab, siis selleks on spetsiaalsed tagastuskastid Smartpost Itella pakiautomaatide kõrval, Tango tagastuskastid. Et kõige naljakam selle juures on see, et... See on jäge pakend, mina üldse ei tahaks seda tagasi saata, ma jätaks selle endale, ma ei tea, paneks midagi ilusat sisse. Ja see paraku nii on, et ma olen nüüd ise ka teinud umbes 5 inimesele telija kliendile kõned või nad on tahtnud midagi küsida, siis nad ütlevadki, et nad on eetilised ja lemmas, et nad just kui peaksid selle tagastama, aga nad ei taha, et see on liiga ilus. Et jah, see... No, jälle jama. Jah, aga ütleme niimoodi, et kui inimene jätab selle endale ja ta tõesti kasutab seda oma kalalantide või lõngakerade või ehete hoiustamiseks ja hoiab ta pikalt kasutuses, siis on ju okei. Okay. Peasi, et seda ära ei visata, kaks varianti, kasuta ise pikalt või anna tagasi, anna talle uus võimalus ringelda. Miks telija midagi sellist ettevõtjas? Tegelikult on ju palju lihtsam ikkagi asi panna mulli kile sisse ümbrikusse ja jadaga käed puhtad. Kui me täpsemalt nüüd jäätmetest räägime, siis telija tekitab aastas oma tegevusega üle 40 tonni sellist ühekordsete pakendite jäätmeid. 40 tonni? 40 tonni. Märkimisväärne number. Ja noh, meie eesmärk on vältida selliste jäätmete tekemist. Mm-hmm. Et noh, kordul kasutada pakend on siis üks viis selleks. Lisaks telekom-ettevõtte pingutustele vähendada pakendijäätmeid, on suunda muutmas ka nutiseadmete endi tootjad. Näiteks ei leia enam uute telefonide juurest adaptereid, pakendid sisaldavad võimalikult vähe plastikut ning on tehtud korduv kasutatavatest materjalidest. See on nüüd uus mudel, mida me telijale arendame siis ka vanade telefonide tagasisaatmiseks. Ja et siia käib. See on eriti super, hästi sobivad ju meie pakendid sellistesse nagu kinnistesse ringidesse. Ja telijal on teenus vana uueks, ehk et sina inimesena müüd neile oma vana telefoni tagasi. Täpselt. Ja ostad uues ootsamalt. Ja siis sulle saadetakse meie karp. Ja sa paned oma vana telefoni siia sisse. Asetate siia põhja. Ta on nüüd tegelikult ka hoitud ja ta ei saa siis saatmise käigus nagu põrutada. Ja siis siia tulevad kõik juhised peale, kuidas see tuleb nagu kinni panna. Mm-hmm. Ja nüüd ta sõidab siis ümbertöötlusesse. Ja meie saame sealt pakendid uuesti kätte, kontrollime kõik üle ja lähevad telijasse tagasi. Lisaks seadmetele on väga suure hüppe teinud ka tarvikud ja tarvikute maailmas enamik tarvikuid on juba ümber töödetavate pakenditega, nii telija valikus kui ka mujal, aga mis hakkab veel muutuma on tarviku enda elementid seal sees, et me kogu aeg ka tarvikutega töötame, et see valik oleks vastutustundlikum. Ja. Siin ringmajanduse ja korduskasutuse kontekstis vaadates tegelikult neid ettevõtteid, kes pakuvad mingisugust korduskasutatavat pakendit ikkagi juba omajagu on. Aga kuidas see ettevõtete poolt näed, et kas lisaks teile on see populaarne praegu üldse Eesti ettevõtete seas kasutada sellist võimalust? See on kindlasti kasval trend, aga noh, siin kõrval ma näen ka kindlasti seda, et noh, nii kaua, kui me anname kliendile nii-öelda valik, on ju, sa valid kas selle ringluspakendi ja siis sul on siin kõrval veel see ühekordne pakend tasuta. Ja see mulli kile kõmbrik, mille sa seda ära saada. Silmselt ikkagi päris palju kliente seda valikut ei tee, et me peame siit edasi kindlasti mõtlema, et kuidas seda veel suuremalt, nutikamalt ja kliendile veel mugavamalt teha, et see asi ikka nagu päriselt nagu lendu läheks.